Good morning, Alex. Rainin ej raan in Jādede, May 2 raan. Raan in clean up. Jen jipañ community eo an Enid karreo. Ijoko me raar jorrāān ilo tornado kar wiik ko ḷọk. Im kaṃṃoolol bwe emaroñ letok an opportunity in jipañ community in karreo. Eñin karreo tak ij tōmak ke eḷap ijin. Im ejjab ña wōt, ña im group in an eṃṃaan ilo Enid ak ña in, eo jej pojak kiiō jibboñ ñan am ippān ilo bajjek kaṇ am etal ñan jān me rej aikuj karreo e. Juon jerbal eo me eṃṃan. Maroñ dik ilo kalimjek e Anij. Ḷap ilo bar juon wāween. Ekwe, group eo an dikdikau in Ṃajeḷ ilo Enid, Oklahoma. Kuṇaer ilo clean up. Jejjo raṇ. Kōttar likao ro jet. Itok. Tune kiki wōt. Ejjañin. All righty. Eñin ej jiñkiñoon. Epojak in jerbal. Okay. Jepel bajjek eo. Yeah. Which are good, but will in water. Same with Chick-fil-A. But then this one, it's pretty wide. I was supposed to have I don't think it's because of the rain. Safety first. Volunteer. On the move. Kōj wōt. Jej bar ioḷapin jikin farm an baaṃle jej karreoiki. Ej ba elōñ kōjje. Ak ej ṃōk ilo bōk kuṇaaṃ ilo. Iaan member ro an, waan ro, group an eṃṃaan ilo kuṇaan ilo clean up. Ij kaṃṃoolol likao rein. Ioḷ kein ko reḷap ñan aer jipañ community. Juon ukok. Ekwe, jebar moottok. Mejatoto. Jej pād ippa Kenta, Kenter, juon iaan member ro an likao ro community an Enid. Group an eṃṃaan. Ekwe, kwōmaroñ ke ba jidik kōn rainin? Aet, kaṃṃoolol Irooj kōn juon iien eṃṃan. Koba in aolep laḷ. Jipañ ilo kar jorrāān eo ear jelōt ijin, tornado. Ñe kwe ri Ṃajeḷ, jouj im bōk kuṇaaṃ. Bwe kōj ej pād ilo ijekein ejjab jikin ia. Men eo in eṃṃan ke? Koba ippān doon. Āinwōt an juon iaan president ro an Amerika kōnono kōn naan in United we stand, divided we fall. Ippān doon ewōr kajoor, im jepel jān doon ewōr jorrāān. Eṃṃan kobatok ilo iien rot kein bwe kwōṇaan. Āinwōt juon armej eo ej jokwe ilo juon jukjuk in pād eo ejjab jikin, enaaj ruo amājet, eṃṃan ñe jej bōk kuṇaad ilo iien rot kein. Iien rot kein, jej aikuj ippān doon. Ippān doon elōñ kajoor. Jepel jān doon elōñ jorrāān ko renaaj waḷọk. Kaṃṃoolol koṃ. Lewōj iọkwe im jeraaṃṃan ñan aolep ri-Ṃajeḷ. Ij bōk wōt naan in pedped ijin, pedped ijin. Ejako ro, ak epād ro jet, ekwe. Kōmij bōk kuṇaaṃ kōnke kōmij tōmak ilo ippān doon. Koṃṃool. Koṃṃool ke kōmeḷeḷeik nuknuk ṇe an rainin. O, nuknuk an rainin ej ba, Enid strong. Āinwōt aō kar ba ṃaanḷọk ba, united we stand, divided we fall. Ekwe, eñin, Enid strong. Kakajoorḷọk Enid kōn wāween ko me juon wōt bōro. Jete ṃōṃ ḷọk, kobatok ñe kwōmaroñ bar kobatok. Ejjab iien in wōt, elōñ bar raan kaṇ, Monday, Tuesday, Wednesday. Iien eo wōt rekōjeṃḷọk program in. Jouj im kobatok, bōk kuṇaaṃ, eṃṃantata. Kōjeañ jutak kōn aelōñ ko adeañ. Meñe ta ñe kwōttoḷọk, ak jet ro ijin. Āinwōt aō kar ba naan in, pedped ijin, pedped ijin. Kwōpād ijin, ak ipād ijin, ekwe ij bōk kuṇaaō ñan kwe. Koṃṃool. Jidik naan in kakeememej kab rōjañ ñan kōj ri-Ṃajeḷ ilo community in. Ṃoktata, Brother Kendall. Jebar notok. Jepād ippān Terry Mote, kwōn ke ba jidik iien rainin. Aet, koṃṃool tata kōn aṃ tok. Kaṃṃoolol likao ro me raar maroñ kobatok, ḷōḷḷap ro barāinwōt. Ilo ad kōṃṃane wāween in ñan jipañ ro me rej aikuj jipañ ko ad. Ḷaṇ wōt ilo aer eo eḷap, ak tornado eo. Ilo etad wōj aolep, group eo me an eṃṃaan ilo Enid in, im barāinwōt kōj ri-Ṃajeḷ. Ej kwaḷọk ad jab wōt itok ñan bōk jeraaṃṃan kein ilo jikin jej pād ie, ak barāinwōt jej eḷḷọke peid ñan kwaḷọk ad jipañ er im kwaḷọk ke jej bar ṃōttan community im jukjuk in pād kein jej pād ie. Jeḷak kōṃṃane wāween kein, eḷapḷọk aer bar epaake kōj, im eḷapḷọk ad bar epaake er. Im jej kōṃṃane wāween in ilo ad maroñ in jipañ ro me rej aikuj jipañ. Kaṃṃoolol likao rein raar kobatok bwe elōñ remaroñ in bwebwenato ippān bar ri-pāllera im raar kobatok. Kwaḷọk ke kōj jej juon wōt. Jekdọọn ñe eoktak kajin ṃanit im wāween ad mour, ak ilo ad kōṃṃane wāween kein, jej kobatok ippān doon. Enid strong, Enid ej juon jikin eo me eṃṃan. Im ej kwaḷọk ke mekarta jej jepḷaak ilo elōñ wāween, ak kōj jej juon wōt. Wāween in ejelōt jukjuk in pād in, ejelōt juon, barāinwōt jelōt kōj aolep. Jeraaṃṃan im Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep. Jebar ṃoottok kiiō, mejatoto, jebar ippān Oki Mote, kwōmaroñ ke ba jidik jān rainin, what are you doing? Jikintak ñan nọknọk jān kar tornado. Wiik eo ḷọk ke. Kōta wiik eo ḷọk. Ñe ebwe an bwin lōbwej. Jimina kar. Ata jidik iien ḷọk. Okay, kwaar jino jān jet awa? 8 ke? Jete awa kiiō? 10 jiṃa. Jemaroñ ḷap kuṇaaṃ, koṃṃool kōn aṃ kōṃṃane jerbal ko aṃ ñan Enid. Enid strong. Ekwe, thank you, okay. Ekwe. Ia jejjet 11 awa. Iien an group eo rọọl kiiō. 3 awa in karreo rainin. Iiō, ej jibadekḷọk. O, ro ḷọk ke? Kajjidikjidiki baj ko ñan pickup im kōrọọl. Ekwe. Jeraaṃṃan aolep. An injured, call me, Paul McIntyre at McIntyreLaw.com. There's gonna be hamburgers and chicken sandwiches in about 30 minutes. How'd it go out there? There's a lot. Is there a lot? But it's not a lot. Okay. Cool. Iar tōpar tok. Jaar etal jāne, jej bar rọọl tok ñan e. Lunch, eṃōj, joñan eo, ṃōñā ko ke. Ṃōñā ko ke. Ij kaṃṃoolol ro raar kōpooj iien in.